Horas marita saluna. Materi persiajarata borginon ima tangiang borhat-borhat. Dijero sebetulnya dipakai tangiang borhat-borhaton. Alani i budarion bunga mangarade tim siang bilang adata ima oku debet sialoho do oku romora sinabariba lao patorakon ahro sebetulnya tangiang borhat-borhaton. Alani i partikanon pasata ima ku bilang ada morate. Oras mahita Keparanda puta Raja Silai Sabungan Suara Turpuk Namar hoja ku silai hinabolak Hobar tu materi nang dipadar ni amata prolog karena kini ngani ima tangiang borhat-borhat harus asitong na tangiang borhat-borhaton jujur didokon sipata tangiang borhat-borhat do tangiang paborhaton tangiang borhat-borhat marang tangiang paborhaton bui doon di patupa tu nanaeng borhat mengelului perkerejuan bui doon di patupa tu nanaeng sekolah huluat nadau ale jujutan doon di patupa ima tu nanaeng patupaon pesta ujuk ale bornginon fokus mahita manang sadarion ditikion kita fokus membahas di na patupahon naing patupahon pesta ujuk somalna tangiang borhat-borhat manang tangiang paborhat tonon di patupa molo pararak dohot parburu dan disadaluat isarana pangulinon marhuta mari Tangerang parburui di Hitan pestainon di Patupa di Hitan alap jual di son di Patupa ma tangiang borhat-borhat pihak pararak Patupaon tangiang borhat-borhat bui de koronami tangiang borhat-borhaton dang adat bata kondang adaton molosongon hamisat diri berkesimpulan odang adaton alai holan memfasilitasi do ala dalang bui sude dohot menghadapi pesta ujugi los disu batu pama tangiang borhat-borhaton tarso sarana nanaing paborhaton manang lalu sekaligus pasahaton aka parbui holong ni aka nang makaholongi ima keluargani Paranagon ini soalnya Joy lebih menjurus doon memfasilitasi tu memfasilitasi ala dang si sudi dohot mendohoti pesta ujugi ase takas tabo tote nah lama kita sohut dia do proses perdalan di acara tangiang borhat-borhat adong piga-piga pendapat lawan dokon mau tangiang borhat-borhaton dari adopi di hula-hula dohot tulang turun-turun si pangalori di pasahat tujuh di tulang adong sungguh adong nama baik
bahwa turu-turu si panganoninon dan dia dopon tu marang na sada pihak ale gabe jabar dia dopan. Alanino perlu ada ketegasan di kita peparando putara aja sila sabungan sebelum turpuk nomor hoja ku sila lain bulak di provinsi Bantenon na dia rosa si tong dan si pilih tota turu-turu si panganon dia dapat tu hula-hula do marang na jabar niadopan odo na perlu si bahasota obar tu judulina kini ganyon tangiang borhat-borhat, marang tangiang parborhaton. Berarti sudi aka unsur nadi udangi wajib manangiakon tanpa kecuali hula-hula, donga tubuh, donga sahuta, dohok boru. Alana guarna tangiang borhat-borhat. Sudi manangiakon. Sia judulo molo tabo terus sudi manangyakon berarti turu-turu si panganoninon jelas jabar ni adupan menang salah ita ala ada judulnya kan tangiang borhat-borhat manang tangiang paborhaton berarti sudi unsur na diudang di si dalihan datulu paupat sial-sial begitu itu kan wajib manangyakon alani dangarong nania banget di si sudido takas sejudul ni ulauni taboto berarti jabar ni adopan mula jabar ni adopan do berarti dang mardalan deke itu kan itu dang mardalan deke dangarong iso mardalan deke dang mardalan deke. Dalan ang mardalan ulos erbang. Jadi posisi na pe, tersono nate, di somma Sultan Raja nah digokon sama posisi ini hula-hula jadi nang marsiadopan Sultan do hula-hula molo marsiadopan Sultan do hula-hula nggak sarupa do pesta ujugi nggak mardalan pinggap panukunan nggak mardalan pinggap pangalusi itu posisi na beda nate. Jadi nauluri si patah, alana kurang marsiatusan, manang kurang mengatusi, ro suhotinon si kokujulo ni hula-hula itu. Di dia pe hula-hula tongdo parsangapon, ya benar. Sada, arong muse nabangihud, hula-hulai berisi keras, si kokujulo nami do, dengan alasan, yudak kamu hami huson nomor hua do, kan itu nuangin, saya dong deh. Na pihak hasuhuton mangudolkon mangguguan asa hula-hula mangadop peterusi panganon dapat dua hon hula-hula ini masih gogo asa nasida na mangadopon turu-turu si panganon sasi tong na dangsone alana judul si hula ini adalah tangiang borhat-borhat manang tangiang paborhaton molo hujolo di hula-hula do berarti dang judulna dang tangiang borhat-borhat judulna manang tangiang paborhaton judulna bagi do tangiang berarti para naki mabuan anak konna madapoto tulangna harus ditangakon tulang naima dipaborkan di bagian tangiang jadi asa takas ta beda hora teh
Tangiang borhat-borhat do mangido tangiang. Berbeda. Molo mangido tangiang do berarti jelas hula-hula mana kutulang nak hula-hula. Mana kutulang ni pangulinon. Ida foto kujabunai. Jadi sautik perbedaan ni hatainon mengandung makna yang berbeda. Hula koda salinaya mang berbeda do tangiang borhat-borhat manang tangiang paborhat to dohot mangido tangiang. Nah, timbul persoalan. Mol hula-hula inon manggugo sikokujolo nami. Ahama alusta. Alus sian pihak hasuhuton. Manang molo hasuhutoni manggugo sikot hula-hulana di pasak tuduh si panganoni. Hita songon na mangulahon adat. Ahama alus na paling tepat. Asa orang terjadi tarik menarik nasongoni. Anong sih kita na boleh mengalusi? Emang udah pukai lah. Ahama hira-hira alusta. Hula-hulaon toho do tong ado ibu dekena unang do ala pasan do disi ape dekena pedang ibu na lai ipang idu tuna sida tudu si panganon ngatong kurang pas imana perjolo na badua hon molo hula-hula do majalo tudu si panganon totu do ngasahuta pe do raja na digokon berarti sabutulna ikon na gawe pangap puna mahita tu hula-hula. Ayala na hula-hula do nama napasahaton tangiang. Aidang na do behita berarti hita nama aku na hita. Iya. Asuhuto. Iya. Gabi. Iya. Iya. Kira gabi berubah. Gabi berubah judul ni ulau ni teh. Gabi mangidu tangiang jadi nanti. Padahal judulnya adalah tangiang borhat-borhat manang tangiang paborhaton. Gabi berubah jadi mangidu tangiang kali itu. Alar sudah kita gabi mangap hasutoni dang itu. Do sahuta. Molo bersipado ado pas ngono dang itu. Yokat, udah ngono kan. Mulai teh alung lepe alus jadi mulai teh. Biasana molo ro hula-hula pada saat nang murade sudah markumu mangido asa tujolo na tulis pangan. Seolah-olah tangan info hula-hula ahado judul ni undangan hula-hula. Itu biasa anak. Tiba-tiba mana mangido kan berarti ada komunikasi antara hasuhuton mana pamboron ni hula-hula itu hula-hula na. Jarang do biasa anak semua ni. Jadi kalau mengundang hula-hula kita, tentu hula-hula manukun do ahado sila konota di ulau ni banyak di banyak di kamuhan itu do pamboron na to. Molo pengen do naik tulu-tulu di panganon tu hula-hula pasangaton na tentu dohone perburuh mah tonon molo songoni pehajuan alana on nalaho tangiang bohak-bohak do judul ni perpunguan dialah jabar na dia rupat do bulu do honar bulan nai ba molo memang radiru pamuroni atong ba oke hani mangido tangiang ibagas muna tulang itu do horon nak to molo naik kon ba balas do roha aka deret majal tangiang tulang na kan itu jadi itu to di sido di hatai unang sampai dan diketahui ada sebenarnya topik maning judul ni perpunguan. Jadi unang gabe di forum kita saling tanya jawab dari adong perbedaan pendapat gabe tak kurang pentinggan ni perpunguan ni molo di punguan ni dan sejalan judul dohot pelaksanaan nah itu tuh gabe berubah. Apa diului mana gabe berubah, apa judul tangiang berbahok do jadi jalo tangiang. Ada. Jadi kita bersama di tidak peran nih Raja Sulit Sabungan sulit itu nabaru jasa sulit sabukan. Molo nang membantu laut kita
kota kas dohon tata hula-hula. Ada dia tusi. Ada sebenarnya si benon ni hula-hula di hula ni ada. Ini mah mau pendapat. Ya, arong dope sekitar. Dari. Boleh Pak, ngagoda kita mengalena ke pendapat Lasroha mangulu parpungan tahun mangulu acara tahun pas dinon ditik kina manggokon hula-hula doh tulang doh situan natoro pakas do patora kuna sida pabuah kuna sida judul ni ulau ni aha ido kan molo tang yang borak-borak batang yang borak-borak mbak molo na magido tang yang mbak jadi si pata naolo ido salah pengertian ungai pabuah alai mangajana inom saya tong adong adu pendapat on sa sitong na hindar horor do padahal terlebih kita para do putar aja sila sabungan saya tadokod do patak kasamu takas pabuhamu ahajuruni ulang pisan ale sikopat orangon molo tang yang borat-borat omba molo mangidu tang yang omba naulo itu si patadang bui di bidaon aru tang yang borat-borat doot mangidu tang yang odo na jut dang liak tusi molo kita kan ngatakas tusi molo tang yang borat-borat sudi unsur na diudengi dipangido malangyakon asang giat pas di perjalanan dengan merdalan acara ini songoni muse dina mulak nasida tu ingaran parberkata na itu alim mulu magido tangyang do itu udah tertentu ima tu tulang malang hula-hula ni natoras ni anak mana yang mengulio itu alai mau terjadi pertentangan soni kita selaku nama tusi manang si ulah ke paradaton atau takka sudah korota mau hula-hulai nah tapi huti mau apalagi ditikyor raja nami ya lap hata manang hata persiboran mau apalagi tikor raja nami ba jabernya do pemma adong nu tikina haduan roh hami pasangapon hamu hula-hula nami ima atau hula-hulai molo hula-hulai inon naik kok kujolo lenda kali itu jugul song-song ina kasuhuton bawa pesi kok kujolo ni hula-hula nami do ai ido di batana tarida molo enda toho ali adong lu tikila hadua kita tanai pasangapok hula-hula dang apala di tikyon dang apala di judul di ulau-ulau gitu kan judul di ulau tangyang borat-borat marang tangyang borat-ton alain molo magido tangyang alain cerita alan ido amang si kotakas botota molo tangyang borat-borat do sudi unsur nari udang inon boy do koron wajib manangyakon martangyang kan boy do marhiti-hiti hata jadi posisi nodo sudah takasate dang bersipado-padopan molodong pi hula-hula inon ba isa bulan siamun nim asu nomba itu somal isa bulan siamun napa sadu baru bison namar dongat tubuh dongat sahuta ale-ale pado-pado maun tu hasuhuton onto nomor siado padopan namar dongat tubuh isarana kita si wala turpuk namar hoja kusilala hina bola ison popara itu kiraja mana marulaw dapat tupahon itu kita napi itu isomba rak donga sahuta dohot ale-ale dos nomor tonggoraja ai sarupa deh dos nomor tonggoraja
dang pola dau iber ni lo nate. Bari somba hula-hula. Jul hitar non napasatan baru disipuli hula-hula mak. Laos tapangido mak hula-hula manggohi di bagasat tangiang. Tersungguh mara indar aku dang pola gejang cuma perlu ada ketegasan di kita. Jika beda orang do jenis hula ini tangiang borat borhat, barang tangiang baborhat dohot mangido tangiang. Urang salah, mau lo salah, mabain pengertian na manang pangatusyon na olo do gabe patong tang di mangajana. Ondian kasih tongna tahindar hodon. Ate, orang terjadi dialog niam, jadi sodo perlu lobby. Mulai udang hula-hulairon, tangiang borak-borak do raja nami, oh ini suku kujulo nami tikida bangudangi. Pengosong itu salah do amu. Raja nami kujulo. Paling kamu mak mulu na binoto do tangiang borak-borak, dia berniado pado. Ido ate. Jadi saya takas di hitam paranda putar raja sila sabungan suara terpuk namar hoja ku sila lahina bolak molok bedokon ala nek sondo hula-hula nami bahujulun di hula-hulai ini kana orang nama dosa ini atau takas malu satta kita selaku hula-hula mulai ate mak dihamu perburon nami pasang api hamuru kami tom do kami sangap di bek kamu alai mula pada di tikiodo jabernya do padon. Ini takas, mau kita selaku hula-hula, ikut takas, alun kata bodoh judulnya. Dan gitu, udah ketemu kata bodoh judulnya soalnya, oh baik kamu betul son, atau rinda, dan gitu kan, nah kan jadi masalah. Jadi order lah pertama kita, ada kantor sekretariat tahun, pati kosong. Mula dong misalnya ke hobar balok patu polisi ya urusan mereka lah itu. Kita tidak mencampuri, tak campuri. Kita dong, kita mau jauh terparingkan. Om SOP tak. Molo adong tangiang borat-borat jelas jabar niadopan. Ate. Setuju do kita bang? Setuju. Ido. Molo nekok hula-hula ido mangadopon. Rohi tahu baga sida-sida, unang idokon tangiang borat-borat, mangido tangiang. Ido. Karena no mau lo bawa petium matani mual, alar so makala baru ditulang, kan ido noai. Karena no cara ni mangido tangiang, petium matani mual. Ido. Tersungguh ni mara nabuhi di patorak kami, adang pola gadang on. Awan aku lah penegasan dong gak biasa tadopi jalan tayuton di tengah-tengah ni akka masyarakat tak alai cipata naulu ido berbeda sama dari bagasan roha gak biasa ngunda siap-siap ni hilala judulnya tangiang berapuran alai berubah gabe mangido tangiang kan sama asing oti memang tangiang alai judulnya kan asing makna tapi asing do imara ate tu ngadong nama dukun pertikian di pasar tandu. Oke, mau lihat mak di bidang adat ate. Jadi songon materi nada pelajari itu malamon ima tangiang borat-borat. Ada yang mau binigi nak kesian orang sa bidang adat bahwa tangiang borat-borat di dang adat. Iya. Jadi berdua on puasa bui berdarat turu si panganon dohot percepat. Mau lihat Jadi tadi tom nate dihamu akka amanami omba guarna nadi adat tom lapatan nadi adat tom kali doangin seolah-olah nadi adat tom dan adat ale seolah-olah dibain adat soalnya tabere terdidi malua sepak kukion on adat tu manang acara agama tangiang borat-borat acara adat tu manang agama acara agama dong kan ale-ala na adong di sidalian datulu dan gitu adong di sidalian datulu ujungnya di pahok-pahok me ala na dong turu-turu cipangan da turu-turu cipangan dasar ni hasul hutulidon mar persangapi akka
Nadi gokon na ido ino. Ido. Jadi om kita halak Batagon hebatna dan sepadan karena adat ale bui seolah-olah di bain gabe adat. Ido. Jadi nadi seolah-olah nadi adat terduinon. Alana nggak di sinon lengkap dilihat na turu. Ido. Ido saya dokon inon ase kudokon ondang acara adat bahasa kondang adat. Alana berupa sangiang, so terdidik. Kan itu terdidik. Ada tuh marang na acara agama. Iya agama tuh kan. Malu ase pakai kemuyon. Adat don mana? Agama tuh kan. Ali di pahobar. Ima hebat lah kita alana. Tetap kita ingat di dalihan dahulu. Adong dong apa? Ya, pasal lembaran. Di bidang adat nami. Jadi molo idokon bidang adat tidak kini, dang adat. Iya. Jadi yang guna patu paun di utara, nang di patu ditulis pangan. Dapat 2 tahun, dapola di gokon hula-hula nak kadu, tulang. Ala roro na sida tulau ni. Jadi na arong pe hula-hula di si na punguan nama. Jadi di sidak wala arong berturun si pangano. Atar songod dia dol di bidang adat taman SOP tadi sila sa bunga na suwal tupuk. Wala tayo. Iya. Karena kita ngudokon bahwa ikan dang adat. Acara tagih balapol kan dang adat. Molo songod ipa di patupa lagi do, ya itu sah. Sah deh non. Di molodok kala nota tanya borak-borak dan berturun si pangano dia enggak ada masalah itu. Orang salah itu deh. Hai, anong tanya borak-borak isan. Dan orang berturun si pangano nangon non gami. Ada orang salah. Ada orang sadar. Orang molo seorang berdokon itu tidak apa-apa enggak salah. Sah itu. Tanya tuh kan. Kalau ya alana kita adong perasaan subang kita batak adong subang isi dalam dia ada tuh dalam pasangan pemain dah gitu. Kedua orang non, leron dihalakin non nak keperbuatan holong nabah. Tutulangin pasangan hutan udah tidak. Adalah pasangan pun dia merita itu terus dipangan kan itu nuangin. Jadi mau dokon ni abang udah itu dan pola matur itu ya sah saja karena itu adalah acara ada ya ada kadang acara ada Syukuran. Ya dong dong abang udah jual amat dipilih. Orang tua. Jadi dungsi pun masih pangan. Tentu kan somalna ikut masih seado. Asa binoto dutu ado nagabe inohoni ulauni. Iya. Aisi do manise bodani asudo di mana perjul. Napa dua jala isi do nama ngatur pun urutannya pak katayon. Suatu son. Dapat 2 ai saat do ison jam bernapir tu hula-hula menang tulang. Pasahaton do ison jam bernapir tu hula-hula tulang. Oh iya. Ini macam susu. Jadi ade. Dari nak kini kan kau dok kon order masih padu pandang itu antara nama dongan tubuh dongan sahuta dohot ale kalian doangin tunang ini so dongan sahuta mah nama si pasangapan dongan sahuta dongan tubuh mana si pasangapan dongan sahuta do ale isi mah nagame raja panise tetap betul kan. Ale nak membuka pakadal pasti dengan tubuh. Kan itu kan? Dengan tubuh nak. Melusuk kita tong lagi. Nggak tas lagi dengan ini kalau untuk raja kita mah antara loh raja satu tambah raja. Soalnya biasa kan itu kemah suhuton. Ipa buah mah anak-anak. Nah, ada sorry. Ada nomor sisi sorry dah gitu. Adong bese nasopola masih sisean. Ima gua nasi rampe maris. Langsung hasutoni protokol pakatani perhatani hasutoni pabuahon dan pola masih sukunan. Ate,
Ale molo menurut tahu orang dingkat tu songoni non alana dong do akka dari tonggo. Dah gitu. Nampi nanti ibu tu dah gitu di kotak kas do. Suku non. Molo songoni tong kira naso berfungsi dia. Molo langsung sirap bemari. Ale molo songoni do. Adong raja balukun, adong raja pengaruh si katabu. Nama ngatur hon keturunan ni sama perhatian son. Ini mengudah. Mulut tadi kau jabar napir dan perjalanan so jabar napir mengudah. Hidupnya. Kadang berjalan, kadang ngarong dope mulai acara ini gitu. Kalian mau lepas atau nih halakian nom misalnya aladang do pestenon so siluana atau parbu ini holong na ulus nada gitu. Jalur deh. Adong si patah di sini balos, di tiki. Dah gitu. Adong muse dung saya si ulau ni dung yulus ton. Ale mulu menurut tahu sa sitong na adong plus minus na. Molo di pasahat dung di pasahat na sidon ulus sidon ale sorpido kan da ulus serbang atau ribalos. Kan orang denggan, kalau simple na itu kan. Unang madua halian do suhu pada potong nasida langsung main di pasahat. Padahal sunai pasahat ulosin sunai uloson. Sorpido kan? Sunai bino tu sungai dia ulus nedong. Sorpido be. Inar aku kurang dinggat dokter di balos sungai non di pasahat. Sungai ulat ni ulus. Alai mau nunggu saya pesta non di pasahat balosna itu dinggat alai konsekuensinya. Molo pa Jepang, molo sa pa Jepang. Kan tidak potong mahujau kan, mana baik pertikian. Itu, alai demi nusuk kepenakikan jabar napiri. Misalnya sudah hula-hula kan, apa yang hula di buta. Bambula misalnya kita berburu kan, kau mencalo patulang do kan. Leonon harus sebagian di hula langsung. Down. Suna marula itu be. Jala ulau ni kan menguda dan Suna marula itu. udah ada tikan tang yang borak-borak do menguda. Bahasa di Padumu tu akka sinawak soalnya menguda kan. Jadi mau tang yang borak-borak batang yang borak-borak mak. Udah di Padumu do tu ada akka. Berarti dah ngarap kabe buan ni hula-hula tulang ada. Nah, ada paling-paling saya perjabaran di menurut liaran do sendiri dan non begitu. Ipi lagi goraho nih. Ini semua ini dulu. Langsung ini mah orang lebih suku-suku. Oh. Jadi kurang mengacu sih lah. Jadi kan mangido tangyang apa namanya? Jadi mangido tangyang sada ulaun ras niroha, sada ulaun hotu niroha. Nah, pertanyaan kunon amal guru do ruhur ni pada datang saru pada pelaksanaan non menangadong do perbedaan. Yo. Boleh saya Pak. Nakingarokan judul adalah Tangyang Berat-Berat. Manang Tangyang Paberhaton ala si ulauni dan di pamasa di hutan asing do. Di Patu Pamaun. Alang sudi akka donga kuta donga tu do ale-ale do hula-hula do hotu magaro pesta jugi di Patu Pamarison. Lalu istikioma sudi akka namar holong di roha termasuk hula-hula pasaton akka perbuin holong na ale dengan catatan molo ulus sorpi hatanan non suruh kamu mandor dengan tubuh nabi non mengulus son di pesta unjugi nalong di sini itu tong itu nangalong itu lapatana ulus serbang ate. Nah, unang berubah sian tangyang berhat gabe magido tangyang. Berbeda deh, mulu magido tangyang kan langsung pula-pula non didapat ton. Nah, di Padumu abang udah nak kiringan molo misalnya di ulon hapok ni roha. Dah gitu dituruni sahur sarimatua. Judulnya Mardalan Nabulun. Itu kan Mardalan Nabulun. Manang magido tangyang. Ada sorot tong Mardalan Nabulun di sorot. Gini. Nah, jadi mulai ikan warna Mardalan Nabulun manang magido tangyang. Kan
Mangido tangiang do kita hula-hulai kan. Do utul lagi. Itu judul lah ala dido di panipuli lagi tikimi na papuhon ditutup do tangiang ase tarida bersih ulau dia adalah mangido tangiang. Itu kan. Oh unga mangido tangiang ape di pasatu hula-hula ada orang so di apu hasu huton aturan da sikot tutupon naro di bagasat tangiang. Ase tada judul di si ulau ni madalan da bolon. Marang mangido tangiang. Ate. Tarima rai naruh aku. Adang dobe. Bah, mau lihat pak di kita. Cahalenai hulakon. Ate takas. Tabo to judulnya. Ima tangiang borak-borak. Dohon mangido tangiang. Jadi di kita paparan putar aja sila sambungan suara terpuk nomor hoja ku sila lahina bolak. Molo kita patut paham tangiang borak-borak. Bah, semua nama tapat upah jabar di hadapan dan merdala desi deke dan merdala desi ulos herbang ate iya do jabar rapid iya arong do tikira ate imana berlaku di kita imana sepakati molo di patupa kau berbalok asik sini ya urusan mereka orang lagi dan urusan teh nah itu do tabatasi mau lihat apa di kita marsangap batu harta marsangap mau putar aja sila sabungan marsangap nak kita paparan dia putar aja sila sabungan soal terpuk namar hojahan tu sila lahina bolak horas mari kita horas